G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Caˇ laˇ e maˆ hk'aw bon lawˬ la chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve Covid 19 gaˬ la ve pa taw, leh pawꞈ leh yaˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ awˬ to g'a haw tiˍ a ve le. Awˬ ceuˬ ceuˬ hk'e ve g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw caˆ piˇ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ gu na e laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw taˍ ve chi ve htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ tiꞈ k'uˉ tiꞈ taˍ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yeunˇ hkanˍ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ pehnˇ ve nawˬ yeunˇ hkanˍ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ k'uˉ tiꞈ yuˬ tiˍ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o na maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon sheh yuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw te leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ haꞈ naˍ maˇ pfuhˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ g'uˇ suhˍ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na, nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ yuˬ baˬ yuˬ ce leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha haꞈ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te biˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ kaꞈ hkui htiˆ poˬ e leh, haˉ chaw haˉ paˆ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ nawˍ piˇ, k'awꞈ hto piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ te yaꞈ peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha leh yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ ve G'uiˬsha hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te ve venˇbaˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve yawˇ g'a g'euꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te g'euꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve venˇbaˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw pa haˉ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ hu leh paw la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ suh ve maˇ teꞈ le. Daˍviˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpehˇ piˇ suh ve. Peuˬ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ yaˇ paˍ uiˍ nyiˇ g'aˇ, awˬ yaˇ paˍ uiˍ, chaw awˬ yaˇ paˍ uiˍ k'awꞈ dawˆ pehˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ chi ve ma ve teˇ g'aˇ ve yaˇ awˬ nyi ma htaꞈ naˍ taweh te piˇ ve pa taw, maˇ k'awꞈ heuˆ leh maˇ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, Aˍbaˆsaˍlonˍ k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ caˇ leh, Aˍmonˍ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ hpaw e ve. Hk'e te Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ yanˇ maw chaweh ve awˬ hk'aw yawˇ yaˇ paˍ hpaw e ve chi ve teˇ g'aˇ nyi ma k'awꞈ haˍ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ ca kaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, yawˇ geh maˇ chehˇ tcuh le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaꞈ chehˇ tcuh a ve, chi ve hpaˇ chi awˬ nyiˇ shehˆ awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh, venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo chehˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve pa haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ gu piˇ te piˇ leh, yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ k'o hk'e leh nawˬ hui chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ ve nyi ma yawˇ a yiˇ te piˇ leh, a yiˇ yuˬ piˇ hk'awꞈ nawˉ awˇ hk'awꞈ gaˬ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ ve heuˆ gaˇ la ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ hpfuhˆ leh yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve. Chi pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ g'a k'awꞈ hpaw ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh jawˇmawˇ taˆ e te ve. Oˇ hk'e te piˇ ve pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ chi g'a hpaw toˇ ve. Yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma i, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma i, awˬ miˇ ma i hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ, co yehˬ hk'oˆ, chi hk'e le ve yehˬ maˇ heˆ le, yehˬ hk'oˆ chehˇ kuiˬ cawˬ ve daꞈ faˉ oˇ hk'e le kuiˬ, aˉ po k'o te leh, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ tcuh leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ miˇ ma geh yawˇ k'awꞈ zuhꞈ ve. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ pa ve aˉ yaˇ yawˇ taˆ e ve yoˬ tehꞈ, chi chi ma ve mehˆ hk'oˆ te hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve nyi ma hk'a caweh heuˆ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ piˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ k'awꞈ g'aꞈ bawˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ nyi ma hk'a caweh luˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ canˇ paˍ hk'e le k'awꞈ te g'aꞈ bawˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ k'awꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Chi ve awˬ hk'e leh, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ peuˬ htawˇ, yawˇ te ve awˬ shiˍ awˬ nu ve yawˇ g'a g'euꞈ g'a jawꞈ ve yoˬ. Chi peuˬ taˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te laˇ ve pa taw leh, yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ ce leh, yawˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ te laˇ law k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ te laˇ law k'o hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu baˬ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve law k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ponˬ ve hpehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ, ponˬ ve hpehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ veuˇ daꞈ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo taˇ ca yuˬ keu laˇ loˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ ve pa taw, venˇbaˆ te kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heuˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ k'ai ve yoˬ taˇ dawˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chi taw taw venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ kaꞈ, venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ yawˇ g'a g'euꞈ jawꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ-oˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ to a yiˇ maˇ te maˇ shaˍ tiꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve g'a naˬ g'a gawˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui te yaꞈ ve htaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve tiˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ neˇ G'uiˬsha geh k'ai leh lawˇ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ lawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh Yawˇbaˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ yawˇ awˬ to te yaꞈ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ chehˇ zuhˬ jaˇ ve, co kaꞈ zuhˬ jaˇ ve le. Leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ hk'e le daꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve yaˇ miˇ hk'e daꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ ve, oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Oˇ ve law k'o, yawˇ maˇ te yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ law k'o awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve law k'o, hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ lawꞈ loˬ. Oˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve pa taw leh g'a hkanˍ ve awˬ bon le, g'a hkanˍ ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ. Caˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ cuˇ yiˍ peꞈ-a. Nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve, ngaˬ cuˇ yiˍ peꞈ-a k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve, G'uiˬsha htoꞈ ma heuˆ-a le k'oˆ leh yawˇ htaꞈ na piˇ htaˇ, chi pa taw leh G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ nawˬ lawˬ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ. Chi pa taw leh nawˬ htaꞈ cuˇ yiˍ ceh piˇ laˇ ve mehˆ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ paw sha jaˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ htehˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi htehˍ piˇ ve pa taw, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ, hpu yehˇ ve taˇ k'oˆ, shi yehˇ ve chaw hpu yehˇ ve hk'e le k'ai ve le, paw sha jaˇ ve, awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Awˬ miˇ ma uiˍ ceh tiˉ kaꞈ 700 g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ miˇ ma i kaꞈ 300 g'aˇ, hk'a peu-eˬ k'o 1000 g'aˇ cawˬ ve k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ miˇ ma 1000 g'aˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ miˇ ma yaˇ miˇ ma hk'a daꞈ ve yawˇ heuˆ g'a ve leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ cawˬ laˇ k'o awˬ yaˇ miˇ cawˬ laˇ k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ca heuˆ tcuh la ve naˉ, ca chiˇ piˇ la ve le. Oˇ hk'e te ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'o daꞈ leh taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te caˇ tuˬ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve te ve leh maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ ve te ve chi pa taw, jawˇmawˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ cawˬ laˇ k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ca piˇ la ve. Oˇ hk'e te ve pa taw awˬ leh meuˇ hk'aw e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ heuˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ maˇ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ miˇ ma a shaꞈ nehˬ ve pa taw leh awˬ ceˬ g'a te ve le. Yaˇ miˇ ma chi beˬ puiˉ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh beˬ puiˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, Aˍdanˍ kaꞈ iˉ shiˍ shaˉ caꞈ g'a ve le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ponˬ leuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai law k'o hk'a leh Aˍdanˍ chi yawˇ ve kanˉ maˇ te leh k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ mawˇ la ve pa taw leh yawˇ awˬ miˇ ma yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ cawˬ beˬ leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpaꞈ yeˬ te tcuh ve k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ a. Chi pa taw jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'e leh awˬ miˇ ma hkawˇ na leh, awˬ miˇ ma yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh le, beˬ sho a ma te piˇ k'o nyi ma sha leh oˇ hpaꞈ yeˬ lonˉ te teh piˇ ve k'o, oˇ hk'e te ve pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ mawˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ mawˬ laˇ-oˬ, Sawˉlaꞈmonˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ tawˇ yaw laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te leh, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ tcuh ve pa taw leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ co-e htaˇ gaˬ k'o nawˬ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ, nyiˇ peˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ maw laˇ-oˬ le. Nawˬ htaꞈ ga laˇ leh nawˬ awˬ bon chi hk'e piˇ laˇ ceh kaꞈ nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Leh yaꞈ sheh ngaˬ hui mui hk'awˇ mui paˍ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16, 19 k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ chaw laˬ ve, nawꞈ pa co-e htaˇ, paw sha hpehꞈ sha leh kanˉ hk'a te ve maˇ jaˇ uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ hkawnˍ g'awˆ laˇ ve, ngaˬ hui a nyiˉ leh kanˉ te tcuh laˇ ve heuˬ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ nawˬ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ a ciˉ yaw la hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hui a chi taw taw maˇ nyiˉ te laˇ, maˇ nyiˉ te tcuh laˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ geh ca lawˬ la ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ na leh, te piˇ cawˇ mehˍ, kanˉ heh ve i piˇ cawˇ mehˍ, yawˇ piˇ cawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ chi dawˇ hk'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ chi maˇ na le. Yawˇ ve awˬ chawˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ca k'awꞈ na ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ma chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a lo viˍ caiꞈ hk'e ngaˬ pa htaˇ k'awꞈ hk'e leh, laꞈ naw cehˉ hk'e ceh ve ngaˬ htaˇ gaˬ k'o laꞈ naw peuˬ hk'e ve, ngaˬ pa htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ pa htaˇ k'o nawˬ hui a gawˇ taˍ ceh jawꞈ ve, ngaˬ htaˇ gaˬ k'o caˉ hkeh meuˇ awˬ sho cuˇ keu leh awˬ hkeh leh keu leh jawꞈ laˇ k'o suhˍ pehˇ k'ai tuˬ ve g'a k'awꞈ jawꞈ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ pa te ve kehˉ ngaˬ lehˬ nawˬ hui a kehˉ heh leh nyiˉ leh k'awꞈ heh tuˬ, k'awꞈ heh leh awˬ hk'aw te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ. Hk'e k'oˆ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu hkawˇ na leh, mvuhˇmiˬ yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ kanˉ maˇ yaw g'a k'awꞈ htehˍ ve, ngaˬ pa hk'e ceh mehˆ ngaˬ pa teˇ hk'ehꞈ-o ngaˬ nyiˇ hk'ehꞈ g'a taˆ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le te k'oˆ ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law law k'o hk'e leh, awˬ pa jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ hpehꞈ tuˬ chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, yaꞈ sheh g'aw laˬ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ lawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e ceh lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yawˇ hui hkawˇ maˇ ca na-o tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 chaw ceuˬ ve chi, nyiˇ chaw ceuˬ chi, 10 chaw ceuˬ chi awˬ na hpawˇ mvuhˇmiˬ pehˬ k'ai sheˍ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o, awˬ hawˉ nyiˇ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'o, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh nyiˇ chaw ceuˬ ceh g'a uˉ peunˍ a ve mvuhˇmiˬ chi nyiˇ peˆ hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 2 Saˍmo-eˍlaˆ, 2 Jawˇmawˇ leh 2 laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, liꞈ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve อาณาจักร, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ laˍzaˍvaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ, 2 Jawˇmawˇ leh 2 laˍzaˍvaˍ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Chaw oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh, yawˇ jawˇmawˇ te leh mvuhˇmiˬ piˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ piˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh leuˆ yuˬ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ aꞈ maˇ gaˬ la-e htaˇ ngaˬ awˬ g'aˇ teˇ pawˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh, jawˇmawˇ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve jawˇmawˇ heuˆ gaˇ ve k'o, Saˍmo-eˍlaˆ geh ca lawˬ la ve le. Saˍmo-eˍlaˆ nyi ma zuhˆ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ k'o, G'uiˬsha piˇ ve pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve oˇ kaˬ lo la ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh jawˇmawˇ te gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ G'uiˬsha yawˇ ve jawˇmawˇ te ve maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw awˬ hk'aw leuˆ tawˆ la ve jawˇmawˇ te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve yawˇ hui heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi ma luˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hui lawˬ ve hk'e le piˇ ve, jawˇmawˇ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ leh chaw yaˇ uˉ peunˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, piˇ-a leh jawˇmawˇ taˆ la ve jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ maˇ g'a te-o. G'uiˬsha k'o G'uiˬsha ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ hk'e loˬ. Jawˇmawˇ k'o chaw yaˇ. Chi pa taw chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve chi G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ hui jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ te. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve, dawˇ law ve, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui dawˇ cheˆ leh te ve k'o, lehˬ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le yawˇ hui te ve, yawˇ hui haꞈ ve hk'e le yawˇ hui ha lehˬ ve hk'e le yawˇ hui te ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, haiˬ ve jawˇmawˇ tiˉ le, daꞈ ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ le, haiˬ ve jawˇmawˇ tiˉ. Awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw daꞈ ve jawˇmawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ, maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ maˇ ve k'o, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ yuˬ-a ve G'uiˬsha maˇ heˆ, jawˇmawˇ te ve chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve heuˆ gaˇ pa taw, chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve chaw chi teˇ jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve pa taw leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ hpfuhˆ leh tawˆ-e ve awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ, awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw jawˇmawˇ te ve Yeˍzawˇbaˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ chi chaw ceuˬ jawˇmawˇ g'a te laˇ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw bon ca lawˬ, oˉ k'oˍ ca peu-e chi hk'e ca te law k'o, mvuhˇ ve hkawˇ na na k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui mvuhˇ paˆ nyi ma cawˬ laˇ k'o, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ laˇ k'o, yawˇ jawˇmawˇ maˇ g'a te la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw awˬ hawˉ taˇ yaꞈ-e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ bon taˇ ca lawˬ-e, bon taˇ ca ca-e loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ na awˬ shi nuˇ te teh leh, hpaꞈ yehˬ lonˉ nyiˇ maˬ te piˇ ve le. Nawˬ awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ chi hpaꞈ yehˬ lonˉ nyiˇ maˬ te piˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ chi hpaꞈ yehˬ oˉ k'oˍ pui k'ai naˉ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve, G'uiˬsha maˇ ca la, awˬ hawˉ maˇ yaꞈ la. Awˬ lawn k'o awˬ hawˉ yaꞈ la k'o, mvuhˇ paˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai la ve nyi ma cawˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh, oˇ hk'e te chi hk'e pa taw leh awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ chi haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e te haiˬ leh, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e te haiˬ leh, teˇ g'aˇ kehˉ k'o teˇ g'aˇ hk'e te haiˬ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ paw la ve kaꞈ, oˇ shaˉ hoꞈ g'uˇ suhˍ tiˇ pehˍ leh tuˉ taˇ ve awˬ hk'ehꞈ htaˇ hk'a gaˬ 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 ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e ceh ceh te ve pa taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ ve. G'uiˬsha piˇ gaˇ leh piˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ piˇ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui heuˆ gaˇ leh lawˬ ve pa taw G'uiˬsha piˇ ve. G'uiˬsha piˇ ve yawˇ hui heuˆ gaˇ leh lawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui g'a ve jawˇmawˇ oˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na leh awˬ haiˬ te laˇ htaˇ, suhˉ jehˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ hk'oˆ gaˬ la ve. Jawˇmawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ hk'oˆ gaˬ la ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te laˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ laˬ leh bawˆ la ve, te luˬ la ve, nyiˉ yuˬ leh awˬ ceˬ te tcuh ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e leh, yawˇ hui leuˆ yuˬ-a ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve chaw yaˇ ve jawˇmawˇ te yaꞈ ve pa taw leh, te yaꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ venˇbaˆ oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve. G'uiˬsha awˬ vuiˬ maˇ yuˬ oˇ ve aꞈ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha jawˇmawˇ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ chaw yaˇ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te pa taw, suhˉ jehˬ ve ciˍ yaˍ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ na ve teˇ peˆ chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ Aˍsuˇriˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ mehˍ ve yoˬ. Mehˍ ve leh Laˇ huˍ hkawˇ k'o mehˍ cuˇ e ve, Laˇ huˍ Htaiˇ hkawˇ k'o ล่มสลาย. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, awˬ haiˬ tiˉ te ve pa taw, yawˇ ve jawˇmawˇ awˬ haiˬ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh, teˇ geh awˬ haiˬ tiˉ te ve, venˇbaˆ te ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve tiˉ te ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ na teˇ taw chi mehˍ ve, Aˍsuˇriˆ chaw laˬ leh bawˆ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve luˬ baˬ sheˆ baˬ peu eˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ ve leh, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ hpehˇ keu, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ chaw k'awꞈ shiˍ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ keu piˇ a leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ mehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ daꞈ ve jawˇmawˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ca tawˆ la sheˍ ve pa taw, g'a k'awꞈ caˉ leh chehˇ mawˇ a. G'a k'awꞈ caˉ leh chehˇ mawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ hawˉ kaꞈ, daꞈ ve tiˉ maˇ hpehꞈ, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leuˉ ve venˇbaˆ te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ hawˉ ve teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ yuˬ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ ca bawˆ la ve g'aˇ ve, jawˇmawˇ tehꞈ piˇ ve, jawˇmawˇ ve k'awꞈ chehˇ maw laˇ k'o, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh bawˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh bawˆ k'o hk'a leh, k'awꞈ g'aˇ k'o hk'a leh chaw k'awꞈ hpeh yuˬ ve k'o, awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh le. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ hpfuhˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ bawˆ laˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ kaꞈ mehˍ ve. Suhˍ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ leh yaꞈ chi htaˇ ngaˬ hui hkawˇ yeˬ k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve le. Oˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ ve chaw laˬ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˇ, oˉ k'oˍ peu gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ gaˇ ve dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ leh, chi k'a muiˬ hkawˇ hkawˇ yeˬ k'a chehˇ ve chaw laˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ceh mehˆ, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve, shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve, shu mvuhˇmiˬ g'a ca chehˇ ve leh, shu hkawˇ g'a na ve, shu dawˆ pehˍ ve, shu fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a ma pa taw leh le. G'uiˬsha jawˇmawˇ te ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve jawˇmawˇ te ve heuˆ gaˇ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve jawˇmawˇ te ve yawˇ hui leuˆ yuˬ ve chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve. Chi pa taw leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi mvuhˇmiˬ chaw mehˆ ve suhˍ chi hk'awꞈ biˇ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍraˍmiˆ a cuˇ a leh k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la laˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Paˇshaˇ ve jawˇmawˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la laˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ a hkaw a k'awꞈ piˇ ve, k'oꞈ e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ nawˬ hui venˇ k'awꞈ taˍ e hpehꞈ-oˬ mehˍ. Bon yehˬ k'awꞈ te hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˍ e hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a hkaw a piˇ laˇ ve pa taw leh, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Neˍhaˍmiˆ k'oˆ ve chaw k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ kawꞈ la ve awˬ lawn le. Awˬ ceuˬ chi ve tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e te ve pa taw leh, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh haiˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˉ leh Liꞈ hpu chi teˇ nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ, teˇ nyiˇ Jawˇmawˇ leh teˇ nyiˇ Laˍzaˍvaˍ liꞈ awˬ nu paˇ hk'e laˇ k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ lonˉ leh pawˇ lawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve liꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve chi ve ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve. Chi ve gaˬ la laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te htaˇ maˇ cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, pawˇ lawˇ hpehꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˍ ve k'o, Iˉsaˍyaˆ hk'e k'ai ve le, Yeˍsaˍkeˍlaˆ hk'e k'ai ve, Yeˍraˍmiˆ hk'e k'ai ve, Hawˉsheˍ hk'e k'ai ve le, Haˍbaˍkuˆ hk'e k'ai ve, chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh pawˇ lawˇ hpehꞈ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ maˍ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le teˇ te ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ pa hk'awꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ pa hk'awꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ pa, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ na tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na tuˬ hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma vuiˬ hk'awꞈ a ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ te loˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ taˇ te loˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ ma te gaˇ leh meuꞈ jaˇ leh paˇ g'uiˬ sho-e k'ai leh, caˇ tuˬ oˇ ve yuˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw keu g'a yuˬ te chehˇ kaꞈ, chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve law, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve law, ngaˬ G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ htaˇ, caˇ tuˬ chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law dawˇ law k'o, mawꞈ k'aw a keu g'a te leh paˇ g'uiˬ k'aw te kaꞈ tehꞈ a loˍ taˇ keu k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ chi teˇ pawˆ chi teˇ peuˬ awˬ ceˇ vaˇ keu a shaˍ le, a mvuhˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'oˆ leh chi hk'e taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ mehˇ. Chi beuꞈ k'awꞈ ca taˍ cawˬ la ve hk'aˬ maw e maˇ heˆ sheˍ le. K'awꞈ ca taˍ cawˬ la kaꞈ pa haˉ hpiˇ fehꞈ oˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, maˇ heˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, G'uiˬsha yawˇ hui ve jawˇmawˇ te ve yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ law hk'e k'o, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e te hk'ehꞈ maˇ chehˇ. Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'e ceh maˇ chehˇ, Luˇshaˆ hk'e ceh maˇ chehˇ, hehˆ paˍ hk'e ceh maˇ chehˇ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ a loˍ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ te ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ mehˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ leh te chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh yawˇ ngaˬ hui ve awˬ pa te leh ngaˬ hui a nyi a leh uˉ peunˍ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ leuˉ k'ai law k'o leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpuˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh mvuhˇmiˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ jawˇmawˇ te tcuh gaˇ ve, jawˇmawˇ te gaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui chehˇ tcuh, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te gaˇ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ leuˆ piˇ. G'uiˬsha chaw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ te, venˇbaˆ te kaꞈ yaꞈ piˇ, oˇ ve k'o ngaˬ haꞈ jaˇ leh chi teˇ g'aˇ k'o venˇbaˆ te la k'o hk'a chehˇ te, G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi G'uiˬsha chaw. G'uiˬsha chi mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ hteˇ te. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te-aw laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve a loˍ htaꞈ te ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ jawꞈ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ gaˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ gaˇ ve, leh ngaˬ hui chaw awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te gaˇ ve laˇ? G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve laˇ? Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ g'a hkanˍ ve g'a hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te-a laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ te-a laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te k'oˆ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le luˬ ve sheˆ ve, awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˇ ve, ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ leuˆ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ k'awꞈ te laˇ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'aˇ nuˇ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh beˬ ve lawˇ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'aˇ tuˬ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw shiˍ maˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ leh te gaˇ ve yoˬ. yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve pa taw, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha hawˆ tiꞈ hpehꞈ tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ hpehˇ piˇ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw te maˇ g'a k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le shu geh lawˬ leh lawˬ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a caˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.